custom race teha. See raha ei ole nagu väga suur. Kolm ringi nürpad Mazda teemiga on natukene alla 30 minuti. Siin GR4 autode vastu on pandud. Aga sellega on väike trikk. Lähme võtame siit ühe sõidukaar settingud. Ning mul on juba ette tehtud kusta, mul on täis tuuningus Mazda Demio. Ja sellel leheküljel on Demio pandud võimalikult madala PP peale. Ja muidugi stokjupid kõik ei ole kõige madalam, näiteks Tiffer 211. Kõige madalam ma sain siit 205, fully customizable. Ja tasub seda proovida kõikid juppidega, näiteks käigukast 210. Close ratio low on 5 pp madalam, aga muidu on stock ja engine tuningud ja bodywork'i lihtsalt maha võtta ei saa, panna massi juurde, tõmmata jõud maha ja taga aero peale eest aero maha ja nii saab kõige madalam pp umbes kõikidel autodel. Aga kui mul auto nüüd on selles seades, custom race'i tagasi, paneme täpselt samad settingud peale ja voilà! Topelt raha. Ja pluss siis see clean race ka veel. Et natukene vallal hasardisõidule GR4 autode vastu. Aga sa saad seda absoluutselt ükskõik mis ringrajal teha. Minul on valitud Nürburgring 24 tundi. Just sõitsin ka seda. Testiksin, et panin neli ringi. On vaat selline tulemus näiteks. See sõit on muidugi ka pikem selle ühe ringi võrra. Aga miljon raha tuleb selle sõidu peale küll, kui saab clean race'i. Aga siin seadetes väga midagi muud ei ole, kui lihtsalt kui sa ise soovid. Autod muidugi sa võid ka GR3. Mida tugevad vastased on, seda rohkem raha sa muidugi saad. Aga samuti on sul ka palju raskem seda sõitu võita. GR4 oli Mazda Demiole mul siin ideaalne valik. Ja kui tahad väga cheat'i olla või ikka nitro korda ja panna 10 peale ja siis tõsta masina klassi ja sõita terve sõit nitroga mingi madalama autoga. No siin testiks muidugi nitro oli siin 10-kordne, aga ma ise tahaks ikka võimalikult palju nagu AI-ga võidu sõita, mis on nitrot väga ei kasutanud ka kui lihtsalt mõned möödasõidud. Aga jah, siin pole midagi kui lihtsalt start race ja enne kui sõitu lähed, teades, et auto on ju mingise custom seades siin, panna tagasi ringraja seadele ja nagu näha, auhinna rahad on täpselt samad, mis selle madalama PP-ga oli ja sõit käima ja läheb sõidu lõpuni niisi. Nii lihtne see asi ongi siis.